Un pájaro carpintero puede martillar un árbol una y otra vez a alta velocidad y seguir como si nada. Si un humano intentara eso, estaría en el hospital. Entonces, ¿cómo le hace el pájaro carpintero? Primero, el problema al que se enfrenta, que es la física del impacto. Cuando un movimiento se detiene abruptamente, la fuerza incrementa de forma inmediata. Entonces la pregunta se vuelve: ¿cómo le hace el ave para reducir el daño mientras taladra la madera? Una idea clave sencilla: reducir la fuerza máxima expandiendo la parada del taladro, aun cuando sea un poco. Por eso en la ingeniería se utilizan zonas de arrugamiento y colchones de absorción. Los pájaros carpinteros son la versión biológica de esto. Su sistema cabeza-cuello está construido para controlar la parada eficientemente. Los carpinteros también evitan un mayor peligro: el giro o doblamiento. La aceleración de rotación es especialmente dañina para el cerebro. Entonces los golpes del carpintero son increíblemente rectos y controlados, más como un pistón que como un columpio. Entonces es menos la energía de rotación. Ahora la anatomía capa por capa. Piensa en sistemas, no en una parte mágica. Tenemos un cuello fuerte y músculos de soporte que ayudan a controlar el movimiento. El pico y el cráneo actúan como una estructura para controlar el impacto. El cerebro es pequeño y se ajusta dentro del cráneo reduciendo su movimiento. Existen tejidos de soporte alrededor del cráneo que ayudan a distribuir el estrés del impacto. Diferentes especies enfatizan diferentes partes, pero el concepto es el mismo: muchas pequeñas soluciones trabajando en conjunto. Y no solo es el cerebro, los ojos también necesitan protección. Muchos pájaros carpinteros tienen una membrana nictitante, como un tercer párpado veloz, que ayuda a estabilizar y proteger el ojo durante el impacto. Nuevamente, esto es diseño de sistemas. Esta es la razón por la cual los ingenieros estudian a los pájaros carpinteros. Si diseñas cascos de protección, materiales resistentes al impacto o estructuras para reducir la vibración, los pájaros carpinteros son la prueba. La naturaleza ya construyó una solución que funciona bajo condiciones reales. Para entender esto en su totalidad, necesitamos un enfoque interdisciplinario: la física, que es el impulso y la rotación; la biomecánica, que analiza fuerzas y movimiento; la anatomía, que analiza las estructuras; la neurociencia, que analiza el riesgo de la lesión; y la evolución, el por qué persiste bicho diseño. Un hueso hyoideo y un cráneo esponjoso para absorber el impacto. Esa es la lección renacentista. El entendimiento aparece cuando distintas disciplinas se conectan. Y aquí está otra vez un corto en cámara lenta que te permitirá ver la maquinaria interdisciplinaria desarrollada por la evolución, trabajando en conjunto. Disfruta de esta maravilla biológica. Una pregunta para ti: si pudieras tomar prestado una de las tácticas del carpintero, como el control de impacto recto, absorción de choque, protección de los ojos, ¿en qué la aplicarías para el diseño humano? ¿Quieres más maravillas de la naturaleza? Síguenos en redes sociales y visita santiagolab.org. Recuerda, sé curioso como los niños, deja que la naturaleza te sorprenda y mantente renacentista.